Hello ladies and gentlemen, men and women, lasses and lads, boys and girls, all my students from around the world. How you guys doing? Everything is alright? Well, this is Willy from Willy Language right in front of you for the day. Let's start. Today we're going to talk about some parts of Headway books. And today I'm going to share you guys a story of a guy who's called Mr. Seamus Maxpor, and he's 60 years old and he's got 12 jobs. He lives on the island of Giga, which is found on the west of Scotland, with only 120 people on that island. So I want you to keep on watching the video from the beginning till then without any interruption. Here we go. Willy Language and Computer Training Center, the best language academy in Ethiopia. Alright my students, እንግዲህ ተማሪዎቼ በመላው ዓለም ያላችሁ እንደምን አላችሁ? እንግዲህ በዚህ ቪዲዮ ብዙ ሰዎች የተጠቀማችሁ እንደሆነ እየተመለከትኩኝ ነው። ያው በግራፍ ደረጃ ያሳየኛል በየትኛው ዓለም ላይ ብዙ ተመልካቾችና ተከታታዮች ቪዲዮ እንዳሉት። ኦፍ ኮርስ በዋነኛነት ቁጥር 1 በርካታ ተመልካቾች ያሉት ኢትዮጵያ ላይ እንደሆነ ያሳየኛል። ቁጥር 2 ደግሞ በአሜሪካ ነገር ብዙ ተከታዮች እንዳላችሁ አያለው። በሶስተኛ ደረጃ ዩናይትድ አረብ ኤሚሬትስ ዱባይ ላይ፣ አራተኛ በካናዳና አምስተኛ ደግሞ በእንግሊዝ ሀገር ውስጥ ብዙ ተከታታይ ተማሪዎች እንዳላችሁ እንግዲህ ያሳየኛል በዩቲዩብ ስቱዲዮ በመለከትበት ግራፍ ላይ ማለት ነው። እንግዲህ ሁላችሁም በተለያየ ዓለም ላይ ያላችሁ ኢትዮጵያኖች እንግዲህ በስራችሁ እጅግ በጣም የተጠቀማችሁበት እንደሆነ ተስፋ አደርጋለሁኝ። እንግዲህ ባየሁት ኮሜንት መሰረት በርካታ ሰዎች በተለይ እነዚህ ዴይሊ አክቲቪቲ ላይ በቴንስ በኩል በተለይ ገለጽኳቸው ትምህርቶች እጅግ በጣም እንደተጠቀሟችሁና ግልጽ እንደሆነላችሁ በኮሜንትም በቴሌግራምም በዩቲዩብ ዳይሬክት ኮሜንትም ላይ ያየሁት ነው ያለሁትና ዛሬ ደግሞ አንድ ፓሴጅ እንግዲህ አብረን ልናነብ ነው ማለት ነው ከናንተ ጋር። ይሄን የምናነበው ፓሴጅ እንግዲህ ለምንድን ነው እንዲራራችሁ የምፈልገው በተለይ ሪዲንግ ሃቢት እጅግ በጣም በቋንቋ ተማሪዎች ውስጥ ቁጥር 1 ይጠቅማል ይረዳል ብዬ የማስበው ነገር ነው። አብረን ፓሴጆቹን እናነባለን። ፋይናሊ ደግሞ ቪዲዮውን ስጨርስ ከኔ ጋር የንባብ ልምምዳችሁን ሊዳብር ስለምፈልግ ፓሴጁን ስክሪናችሁ ላይ የጻፍኩኝ ከኔ ጋር እኩል ታነባላችሁ ማለት ነው። ምንድነው የሚለው የመጀመሪያው ላይን ላይ Seamus Maxpor is a very busy man ይለናል። ኦኬ ፓሴጁን ዝም ብለን ተንደረን እንውረድ። ማብራራቱን የምጀምረው በኋላ ስለሆነ ማለት ነው። Seamus Maxpor is a very busy man. He's 60 years old and he has 12 jobs. He's a postman, a policeman, a fireman, a taxi driver, a school bus driver, a boatman, an ambulanceman, an accountant, a petrol attendant, and an undertaker. Also, he and his wife Marguerite have a shop in a small hotel. ይለናል። ተመልከቱ እንግዲህ የሚሰራቸው ስራዎች ብዛት በመጀመሪያ ደረጃ ምንድነው አለን? He's a postman ብለናል። ፖስተኛ ነው። ፖስታ በየደሴቱ የሚኖሩ ነዋሪዎች ቤት ውስጥ የሚያደርስ። ሁለተኛው a policeman፣ ሶስተኛው a fireman ይለናል። fireman ብለን ስናገር በእንግሊዝኛ ምን ማለታችን ነው? እሳት የላሰ ሰው የሚል ስሜት ይመስላል። አማርኛ ዳይሬክት ትርጉሙ ፋየርማን የእሳት ብሪጌድ የፋየር ፋይተር ማለት ነው። እሳት በሚከሰት ጊዜ እሳት አደጋ ሰራተኛ የምንለው ነው። አራተኛው a taxi driver፣ አምስተኛው a school bus driver፣ ስድስተኛው a boatman ጀልባ እንግዲህ ደሴት ስለሆነች በጀልባ የሚመጡትን ነገሮች በጀልባ እየተቀበለ ወደ ከተማው የሚያስገባ ሰው ነው። በመቀጠል ደግሞ ሰባተኛው an ambulanceman ችግር በሚፈጠር ጊዜ ሰዎችን ደግሞ በአምቡላንስ መኪና ይነዳል ይላል። ስምንተኛው an accountant፣ ዘጠነኛው petrol attendant ነዳጅ ቀጂ ነው ይለናል። ደግሞ በነገራችን ላይ only gas station አለች። አስረኛው ደግሞ an undertaker ይለናል። ምንድነው አስረኛ ስራው? undertaker ሲል under ከስር ነው፣ take መውሰድ ነው፣ taker ደግሞ ሰው የወሳጅ ነው። drive driver፣ teach teacher፣ manage manager፣ act actor፣ speak speaker እንደምንለው ሁሉ take taker ስንል ድርጊት አድራጊ ሰው ይሆናል። ስለዚህ what is it exactly supposed to mean by that word undertaker? አስረኛ ስራው undertaker ነው አለን። undertaker ማለት እስኪ በእናንተ ኮንቴክስት እየገመታችሁት እንድትሄዱ ስለፈለኩ ነው። ምን ማለት ይመስላችኋል undertaker? undertaker ብለን ስንናገር የቀብር ስነ ስርዓት አስፈጻሚ ማለት ነው። undertaker ተብለው ይጠራሉ። እንግዲህ ታከር ወደ ምድር ወደ ከርሰ ምድር ወደ አፈር ውስጥ ከታቾች እንደምንለው የአማርኛ ኢኩቫለንስ ስሜት አድርጋችሁ ሰዱልኝና he and his wife Marguerite ይለንና have a shop in a small hotel 11ኛው ሱቅ ንግድ ነው። 12ኛው ደግሞ a hotel ይሏል። 12ቱንም የሥራ መስኮች እንግዲህ እዚህ ጋር ደርድሮልናል ማለት ነው። ከዚህ በኋላ ቴንሶቹን ስንመለከት እንግዲህ SES ይወስዳል። ስለ third person ስናወራ ብለናል ከዚህ በፊት። Seamus Maxpor ተብሎ ስለሚጠራው ሰው ያወራልን ነው ማለት ነው። ስለዚህ Seamus lives and works on the island of Giga in the west of Scotland ይለናል። ምንድነው ያለው? Seamus lives and works on the island of Giga in the west of Scotland በምስራብ የስኮትላንድ ውስጥ በምትገኝ ትንሽ ደሴት ውስጥ Seamus ይሰራልም ይኖራልም። ስራው ምዛው ነው ኑሮው ምዛው ነው ይለናል።
Only 120 people live on Giha, but in some 150 tourists come by board every day ይለናል። ነገር ግን በዛ ደሴት ውስጥ የሚኖሩት ሰዎች 120 ሰዎች ብቻ ሲሆኑ ሳመር ላይ ሲሆን ግን ወደ 150 የሚሆኑ ቱሪስቶች በየቀኑ በጀልባ እየመጡ ይጎበኛታል ይላል። Every weekday, Selmas gets up at 6 o'clock and makes breakfast for the hotel guests. ይለናል ተመልከቱ ሁሉ ቀን በስራ ቀናቶች every weekdays ነው ያለው weekdays ብለን የምንጠራው እንግዲህ የስራ ቀናቶችን ብለን last time ሌሰናችን ላይ Monday through Friday Monday Tuesday Wednesday Thursday and Friday weekdays እንላቸው Saturday and Sunday ደግሞ weekends እንላቸዋለን ስለዚህ every weekdays ይለን ሁሉ ጊዜ ከሰኞ እስከ ዓርብ ባሉ ቀናቶች ውስጥ Selmas gets up gets s ጨምሯል Every weekday, Selmas gets up at 6 o'clock and makes breakfast for the hotel guests. Gets up, makes breakfast, እንዳይረሳ እንግዲህ ስለ Selmas ስለ አንድ ሰው he she ብለን በእናወራበት ጊዜ ሁሉ ጊዜ ቨርቡ ላይ present ሲሆን ወይም ትላንትም ያለ ዛሬም ነገ የሚቀጥል ሁሉ ጊዜ habitual action ሲሆን s ወይ es የጨመር ነው የምንሄደው ስለዚህ every weekday Selmas gets up at 6 o'clock and makes breakfast for the hotel guests ሁሉ ቀን በስራ ቀናቶች ውስጥ ጧት 12 ሰዓት ላይ ይነሳና ለሆቴሉ እንግዶች ቁርስ ያዘጋጃል ይላል at 8 o'clock ሰዓት ሲነገር ሁሉ ጊዜ at ሳይኖር መናገር በፍጹም አንችልም እንዳይረሳ at 8 o'clock he drives the island's children to school ይላል ጧቱ 2 ሰዓት ላይ ደግሞ he drives the island's children to school የደሴቷን ተማሪዎች ወደ ትምህርት ቤታቸው ያደርሳል ይላል እንግዲህ ተመልከቱ he drives the island's children አይስላንድ ተብሎ አይነበብም ይሄ ደሴት የምትባለው ቃል is አንድ ላይ ስትመጣ s ትቀርና አይላንድ እንጂ አይስላንድ ልክ አውቃለሁ ለማለት I know ተጽፎ ስናነብ ግን I know ነው የምንለው አይደል ልክ እንደዛ ከሄድ ማለት ነው you have a special knowledge እንደምትሉት አንድ ሰው you have a special knowledge እንደማንለው ማለት ነው በቃ ስትሉ ኢኖግፍ ሲጻፍ ምን መለከተው ኢኖግፍ የሚል ፊደል ነገር ግን የምናነበው enough እንደምንለው ማለት ነው ስለዚህ አይስላንድ ሳይሆን አይላንድ አይስላንድ ተብላ የምትጠራ ሀገር አለች እሷ አጻጻፏ ራሷ ልክ እንደ ICE ተብላ አይስክሪም እንደምንጽፈው ICE LAND ስለሆነች አይስላንድ ይሄኛው ግን ISLAND ሲሆን ደሴት ነው አይላንድ እንጂ አይስላንድ ብለን አናነበው ማለት ነው at 9:30 ጠዋት 3 ሰዓት ተኩል ላይ at ተብሏል ተመልከቱ at 9:30 he collects the post from the bar and delivers it to all the houses on the island ይለናል ጠዋት 3 ሰዓት ተኩል ደግሞ ሲሆን የደሴቷ ላይ የመጡትን ፖስታዎች በሙሉ ይቀበልና በእያንዳንዷ ደሴት ውስጥ ላሉ መኖሪያ ቤቶች ደግሞ ፖስታዎችን ያዳርሳል ያከፋፍላል ይላል at 9:30 he collects the post See, he collects the post from the bar and delivers it to all the houses on the island. በደሴቷ ባሉ ቤቶች ሁሉ ያዳርሳቸዋል ይለናል He also works he also works at the island's only petrol station በደሴቷ ውስጥ ያለች አንድ ብቻ ነዳጅ ማደያ ነች ስለዚህ he also works at the island's only petrol station ለብቸኛዋ the island's only petrol station ስንል የደሴቷ ብቸኛዋ ነዳጅ ማደያ አለች እዛች ውስጥ ይሰራል ይላል በተወሰነ ሰዓት ነዳጅ ቅጂ ፕሮግራምን ያደርጋል Then he helps Marguerite in the shop ይላል Then he helps Marguerite in the shop በመቀጠል ደግሞ ማርጋሪትን በሱቅ ውስጥ መጥቶ ደግሞ ይረዳታል ይለናል ተመልከቱ he says እንደዚህ ብሎ ይናገራል Marguerite likes being busy too በነገራችን ላይ አሁን በኮቴሽን ኮት ማለት የሰዎችን ንግግር ኮፒ አድርገን የምንናገርበት የሰውየውን ድምጽ ቶን ባህሪ ሁሉ የምትይዙበት ነውና ምንድነው he says እንዲህ ብሎ ይናገራል አሁን የሴመስ ማክስፖራ ንግግር ሊሆንና በኮቴሽኑ ሲሆን ሽማግሌ ኮን የሽማግሌ ህፃን ኮን የህፃን ይሄ ኮቴሽን ጥቅሙ ኮት ወይም ኮቴሽን ማርክ የምንላት የምትመለከቱ ስክሪኑ ላይ የሰዎች ንግግር ከነ ድምጻቸው ተላብሰን ልናሳይበት ነው ንባብ ላይ ሲሆን ኢሚቴት ልናረግ ነው ማለት ነው so he says እንደዚህ ብሎ ይናገራል ሴመስ ማክስፖራ ሲጠየቅ Marguerite likes being busy too እንግዲህ የ60 ዓመት ሰው የድምጽ ለማስመሰል ሙከራ ያደረኩ ነው Marguerite likes being busy too ይላል ባለቤቴ ማርጋሪትም እንደኔው ቢዚ መሆን ትወዳለች ይላል Marguerite likes s እንግዲህ ቨርቡ ላይ የገባ ነው Marguerite likes being busy too We never have holidays that we don't like watching television ይላል
we never have holiday ማለት እንደ ጭራሽ እረፍት ሽርሽር የሚባል ነገር holiday የምንለው እንቁጣጣሽ ገና ፋሲካን ብቻ ሳይሆን ሰዎች ከከተማ ወጣ ብለው መዝናናትን ከሀገር ወጣ ብለው የሚዝናኑትን ነገር holiday ይሉታል so why are you here in the United Kingdom ብሎ አንድ ሰው ቢጠይቃችሁ I'm on holiday here ስትሉት እዚህ የመጣሁት ለእረፍት ነው ለመዝናናት ነው እንደምንለውና we never have holiday ይላል እንግዲህ ሴመስ ማክስፖራ እና ማርጋሬት holiday የሚባል አናውቅም ይያል ነው and we don't like watching television ይላል ቴሌቪዥን መመልከትም ደግሞ አንወድም ነው በተመልከቱ ለholiday never ነው ያለው we never have holiday ይልና ቴሌቪዥን ጋር ግን we never watch TV አይደለም ያለው we don't like watching TV ስለዚህ ቴሌቪዥን አላቸው በስንት ጊዜ አንድ ጊዜ እንደ ፌኖሜና እንደ ክስተት ብሎ ቴሌቪዥን ይከፍታሉ እንጂ ማየት ልምዱ የለውም holiday የሚባል ነገር ግን በፍጹም never ብሎ ነው የተናገረውና we never have holidays and we don't like watching television ካለን በኋላ in the evenings ይለናል in the evenings ማለት በአማርኛ ላስት ታይም ያስተማርኳችሁ ትምህርት ጋር ትያያዛለች አማርኛው ላይ ማታ እንላለን ደብል ነው የምናደርግ ቅዳሜ ፈረንጅኛው ላይ ማታ night evening አይሉትም in the evenings ኤስ ይገባባታል ማታ ማለት ሆነችና in the evenings ብለን ስንናገረው ማታ in the evenings Marguerite makes supper ተመልከቱ in the evenings Marguerite makes supper ይለናል ምሽት ላይ ማርጋሪት ሳፐር ታዘጋጃለች ይላል ሳፐር የምንለው ቃል በነገራችን እንግሊዝኛ ያው ብሪቲሽ እና አሜሪካን ተብሎ ለሁለት እንደሚከፈል ቀድመን አውርተናል አሜሪካኖቹ ዲነር ሲሉት በብሪቲሾቹ ደግሞ ዲነር የሚል ቃል የላቸውም ሳፐር ይሉታል ስለዚህ the last supper ይሉት የመጨረሻዋ እራት ማለት ነው ስለዚህ the last dinner ሳይሆን the last supper ስለዚህ እራት አንድ ሰው ልጋብዛችሁ ቢላችሁ ለምሳሌ let me take you out for a dinner ካላችሁ እራት ልጋብዛችሁ ነው let me take you out for a supper ካላችሁ ወይ ነው supper is ready ካለ ቤት ውስጥ እራት ተዘጋጅቷል ቅረቡ እንደምንለው ነው ማለት ነው so in the evenings Marguerite makes supper and I do the accounts ይላል ማርጋሪት ራስ ታዘጋጅ እኔ ደግሞ የቀን ውሎ ሽቀላውን ቢዝነሱን ሂሳቡን እሰራለሁ ይላል and I do the account ይለናል at 10 o'clock at ሰዓት ላይ ጥንቃቄ አድርጉልኝ at 10 o'clock we have a mug of tea ልክ ምሽቱ 4 ሰዓት ላይ ሲሆን ደግሞ ካፖቲኖ እኛ የምናቀው የመግላስ ቲ ነው እሱ ግን ማግ ይሉታል ነጮቹ ሀቢታት ትልልቅ ኩባያዎች አሏቸው አይደለም ይሄ ሻይ ለመጠጣት የሚጠቀሟቸውን ማግ የሚሏቸው ነገሮች ማለት so at 10 o'clock we have a mug of tea ይለንና at 10 o'clock we have a mug of tea and then we go to bed ይላችኋል ሻያችንን እንጠጣና ወደ አልጋችን እንሄዳለን ሰተት ባለፈው አማርኛ ቋንቋ ተርጓሜ ጋር እንዳይጋጭባችሁ አልኳችሁ ነገር አለ ስንት ሰዓት ነው የምትተኛው ብለን ሰው እንጠይቃለን ማታ 4 ሰዓት ላይ ተኛል 5 ሰዓት ተኛለሁ አይባል እተኛለሁ በፈረንጅኛው ሊባል አይችልም እንግሊዝኛው ላይ ሲመጣ አማርኛ ኮንቴክስቹዋል አንደርስታንዲንግ አለን እንግሊዝኛ ላይ I sleep at 10 o'clock ስትሉት ልክ ከምሽቱ 4 ሰዓት ላይ ምንድነው አነስቴዥያ ሰው ተሰጥቶት in 10 seconds ኮላፕስ እንደሚያደርገው ፕሮግራም እንደተደረገ ሰው ልንሆን ነው ስለዚህ at 10 o'clock I go to bed ወደ አልጋ እሄዳለሁ እንጂ I sleep በእንግሊዝኛ ፈጽሞ አይባልም so I go to bed at 10 o'clock ወይም ደግሞ I go to bed at 12:30 እያልተናገራላችሁ ማለት ነው so at 10 o'clock we have a mug of tea and then we go to bed 4 ሰዓት ላይ ሻያችን ተጣና ወደ አልጋችን እንገባለን perhaps our life is not very exciting but we like it ይላችኋል ምናልባት perhaps የምትለው ቃል እንግሊዝኛ ላይ እንግዲህ maybe ጥርጣሬ ነው do you think she's going to come today perhaps do you think he's going to be successful perhaps do you think it's going to happen for real perhaps ምናልባት የምንለው አባባል ነውና perhaps our life is not very exciting ምናልባት ህይወታችን በጣም ደስ የሚያሳይ ላይሆን ይችላል ለሚሰማው ሰው but we like it ይለናል ነገር ግን እኛ እንወደዋለን ኤስ አልገባም we like ሲለው እንግዲህ ተመልከቱ ምክንያቱም we ሁለት ናቸው አንድ ሰው third person singular pronoun በምንጠቀምበት ጊዜ he likes it she likes it I like it we like it ኤስ ይቀራል ማለት ነው በዚህ ወቅቶች ማለት ነው እንግዲህ shortly ስቶሪው ይሄንን ይመስላል አሁን ምንድነው የምናደርገው እንግዲህ ከላይ ጀምሮ ስንመጣ አንድ ቃል አነባባለች አምቡላንስ እኛ በአማርኛ አምቡላንስ እያለ ስንጠራ የነበረው ከ12 ስራዎች ውስጥ አንደኛው ስራው ambulance man ነው እኛ በአማርኛ አምቡላንስ ስንል አነባበቡ ነው የተወሰኑ ቃላት አነባቦች ላይ እንግዲህ ያው ዲፌክቶች ስላሉ ነው ያወራን የነበረው ስለዚህ እነዚህ ስናነበው ልክ ባነበብንበት ወይ ባስተማረን አስተማሪ ሸምጥጥ አርገን በዛው ይዘናት ያድጋልና በዚህ ነገሮችን ከርቭ ያረግን መሄድ ይኖር ኮንፊውዥን ምክንያቱም 7-8 ጊዜ what are you trying to talk about sorry I don't get it what do you mean by that ያለ ነጮቹ ተቸግረው የሚረዱ ነገሮች አሉና
ስራ ምንድነው ቢባል ለምሳሌ ሆስፒታል አምቡላንስ መኪና የሚነዳ ሰው I am an ambulance man ብትሉት አምቡላንስ የሚል እንግሊዝኛ ስለሌለ ኮንፊውዥን ውስጥ ነው የሚገባውና ambulance ይለዋል ambulance ሳይሆን ambulance come on ambulance say it ambulance after me ambulance again ambulance come on again ambulance wonderful ስለዚህ ተወሰኑ ቃላቶች ለምሳሌ vegetables ቅጠላ ቅጠሎችን እኛ vegetables ሰላጣ ጎመን ምናምንን vegetables ነው እንግሊዝኛው ላይ በፍጹም አሁን vegetables ግራ ነው የምትጋቡት I want some vegetables ትሉት what I want some vegetables ይሏቸዋል vegetable I like fruits and vegetables I eat fruits and vegetables every day vegetables እንጂ vegetables አነባበቡ ሌላ ነው ማንበብ የምንችለው እኮ ቃል ነው ስለዚህ አምቡላንስ ሳይሆን ambulance vegetables ሳይሆን vegetables empty ሳይሆን empty like ባዶ የምትለዋን ቃል the glass is empty ነው የምንለው እንጂ the glass is empty ብትሉት understand the house is empty እንላለን እንጂ the house is empty አንልም the street is empty ሳይሆን the street is empty እያለ ያነቡልናል ማለት ነው እነዚህን አላባዎች አንደርስታንድ ታደርጉልኝ ነው አሁን አብረን ፓሴጅ ልናነብ ነው የፓሴጅ ልምምድ ውስጥ እንግዲህ ልከታችሁ ነው የማንበብ ልምዶች እንዲመጡ ፈልጋለሁኝ ከኔ ጋር ስክሪናችሁ ላይ እየተመለከታችሁ በተወሰነ በኖርማል ስፒድ ነው የሚሄደው አብራችሁን ትጓዙልኛላችሁ come on let's go together are you guys ready come on this is a language training program so I really don't want you to watch me like some kind of puppet on a television I really want you to follow it with me that you develop your tongues, your listening skill, and you've got a lot of new words and sentence construction, everything comes up to be improved in a very super way, bam together, okay? So, አብረን እናነባዋለን ስክሪናችሁ ላይ የተመለከታችሁት በኖርማል ስፒድ አብረን እንሄዳለን okay 1 3 Selmas Max Sporen is a very busy man. He's 60 years old and he has 12 jobs. He's a postman, a policeman, a fireman, a taxi driver, a school bus driver, a boatman, an ambulance man, an accountant, a petrol attendant, and an undertaker. Also, he and his wife Marguerite have a shop and a small hotel. Selmas lives and works on the island of Giha in the west of Scotland. Only 120 people live on Giha, but in summer 150 tourists come by boat every day. Every weekday, Selmas gets up at 6 o'clock and makes breakfast for the hotel guests. At 8 o'clock, he drives the island's children to school. At 9:30, he collects the post from the boat and delivers it to all the houses on the island. He also works at the island's only petrol station, then helps Marguerite in the shop. He says, Marguerite likes being በነገራችን ላይ ይሄን ቶን አብራችሁን ድምጻችሁን ልቀይሩ ይፈልጋል ምክንያቱም ኮቴሽን ነው ሪፖርትድ ስፒች ነው የሌላን ሰው ሪፖርትድ ንግግር እንዲህ ይላል ብለን ስንናገር ነውና he says Marguerite likes being busy too we never have holidays that we don't like watching television ይለናል አይደለም In the evening, Marguerite makes supper and I do the account. At 10 o'clock, we have a mug of tea and then we go to bed. Perhaps our life is not very exciting, but we like it. ይለናል ማለት ነው ስለዚህ ይሄንን ስቶሪ እንግዲህ የራሳችሁ መሆን ይጀምራል ማለት ነው እቺን ስቶሪ ለሌሎች ለሚጠቅማቸው ሰዎች ደግሞ እስኪ ያነበባችሁላቸው በራሳችሁ በነገራችን ላይ ሌሎችን በመርዳት ራስን ማሻሻል የሚባል ነገር አለ ደሞር እየደጋገማችሁ ለሰዎች ይሄን ስቶሪ በነገራችሁት ጊዜ ቃላቶች ውስጣችሁ መተከል ይጀምራል ማለት ነው አሁንም ማድረገው ምንድነው ሃይ ስፒድ እስኪ እንድትለማመዱኝ ስለምፈልግ በጣም በፍጥነት ላነበው ነው አሁን አንደበታችሁ ማለት ሊቸገር ይችላል ከኔ እኩል በማነብበት ፍጥነት ላትሉ ትችላላችሁ ግን አትሊስት በአይናችሁ ከች ያረጋችሁ ነው ወይ ነው እኔ በጣም fast as a rocket like as fast as a Pan American jet so fast በፍጥነት ለመሄድ ሞክራለሁኝ ስለዚህ እናንተ ደግሞ በአይናችሁ እየተከተላችሁኝ እኩል አትሊስት ቃላቶቹን ሚስ አታርጉ መከተል ልመዱ ምክንያቱም ልምምዱ finally fast reader fast speaker fast listener ያደርጋችሁ ይሄዳል ማለት ነው እንግዲህ this is the training that I used to do when I was a little boy okay so let's go together በአይናችሁ at least እየሸኛችሁኝ 1 3 Selmas Max Sporen is a very busy man. He's 60 years old and he has 12 jobs. He's a postman, a policeman, a fireman, a taxi driver, a school bus driver, a boatman, an ambulance man, an accountant, a petrol attendant, and an undertaker. Also, he and his wife Marguerite have a shop in a small hotel. Ilanana. Selmas lives and works on the island of Giha in the west of Scotland. Only 120 people live on Giha, but in summer 150 tourists come by boat every day. Every weekday, Selmas gets up at 6 o'clock and makes breakfast for the hotel guests. At 8 o'clock, he drives the island children to school. At 9:30, he collects the post from the bar and delivers it to all the houses on the island. He also works at the island's only petrol station and he helps Marguerite in the shop. He says,
Marguerite likes being busy too. We never have holidays and we don't like watching television in the evening. Marguerite makes up an Adure account at 10 o'clock. We have a mug of tea and then we go to bed. Perhaps our life is not very exciting, but we like it. ይለናል ማለት ነው። እንግዲህ እንደተመለከታችሁት ሾርት ስቶሪ ነች። አሁን መዝጊያው ላይ እንግዲህ ምን ላደርግ ነው ማለት ነው 9 ጥያቄዎች ለእናንተ ሰጣችኋለሁ እነዚህ 9 ጥያቄዎች ጥቅማቸው ምንድነው ኮምፕሬንሽን ስኪል ዴቨሎፕ እንድታረጉልኝ ማለት ጥያቄዎች ከዚህ ከስቶሪ ውስጥ ነው የምጠይቃችሁ መጨረሻ ላይ በዩቲዩብ ኮሜንት ላይ እንግዲህ ጽፉልኛላችሁ ማለት ነው ጥያቄዎቹ ሾርት አንሰር አይፈልጉም እንግሊዝኛ ላይ ለምሳሌ ፒያሳ አንድ ቦታ ላይ where do you live ብትሉት ፒያሳ ገዳም ሰፈር የሚኖር ሰው where do you live ብትሉት I live around Piazza behind St. George Church in a place called Gadam Sefer ilana tamalkatu I live around Piazza behind St. George Church in a place called Gadam Sefer እንጂ ባጭሩ where do you live ስለው Gadam Sefer what's your name አየለ how old are you 22 are you married no are you single yes do you go to college no you go to high school yes ተመልከቱ ገደል ይገባ ቁርጥ ቁምጥ ያለ ቋንቋን ፕራክቲስ እንዳታረጉ እንቅፋት ከሚሆኑባቸው ነገሮች እነዚህ ናቸውና ሁሉ ጊዜ ንግግሮችን በኢላቦሬሽን የመነጋገር ልምምድ እንድታረጉ ነው ስለዚህ where does Seamus live በየሰናገር አሁን Seamus lives and works on the island of Giha ብላችሁ ኮሜንት ላይ 9 ጥያቄዎቻችሁን በአንድ ላይ እንድትልኩልኝ ይፈልጋለሁኝ so where does Seamus live ይለናል የመጀመሪያው የት ነው Seamus የሚኖረው question number 2 How old is he? Just ramp fargachut 25 36 እንድትሉት አልፈልግም ሙሉ where does he live subject verb object ባለው መልኩ question number 3 How many jobs does he have ይለናል How many jobs does he have question number 4 What's his wife's name question number 5 What does she do question number 6 How many people live on Giha Question number 7 How many tourists visit Giha in summer question number 8 What does Seamus do in the morning question number 9 What do he and Marguerite do in the evening ይለናል እንግዲህ 9 ጥያቄዎች እንግዲህ ምላሾቻቸውን እዛው ዩቲዩብ ላይ ተጠብቀባችኋለሁ ማለት ነው Ladies and gentlemen all my students from around the world thank you very much for the patience and good time we had together በቀጣይ ደግሞ ይጠቅማችኋል በየማስባቸውን የተቀረጹ ትምህርቶች እንግዲህ አስተካክዬ ብቅላለሁ ወደ እናንተ take good care of yourself I'm going to miss you guys stay safe bye bye Willy Language and Computer Training Center, the best language academy in Ethiopia. በኢትዮጵያ የመጀመሪያው የቋንቋ ማስተማሪያ VCD በዊሊ የቋንቋ ትምህርት ቤት ተዘጋጀ። በአሜሪካውያንና በእንግሊዛውያን እንደዚሁም ከተለያዩ ሀገራት በተውጣጡ የቋንቋ ምሁራን ተዘጋጅቷል። VCDውን በመግዛት የቋንቋ ችግሮን ይፍቱ። VCDው ለነጋዴዎች፣ ለተማሪዎች፣ በተለይ ለኮሌጅና ዩኒቨርሲቲ ላሉ ወደ ውጭ ሀገር ለሚሄዱ ለሆስቴሶች፣ ለሞዴሎች፣ ለሾፌሮች፣ ለሴክሬታሪዎችና በተለያየ ሙያ ውስጥ ሆነው እንግሊዝኛን ለሚጠቀሙ ሁሉ ታስቦበት የተዘጋጀ ነው። ዛሬውኑ VCDውን ይግዙና ተዝናንተው ይማሩ። 0911 64 71 69 ይደውሉ። Willy Language and Computer Training Center, the best language academy in Ethiopia.